Biyag ti tao. Ket ita, sagutan da kayo iti sabali manan apakasaritaan dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Agpagnaak mampay dito'y parke. Urek at day off ko ita. Aging ga ita. Presko pala iti panunot ko ti inaramid ni Rafi. Apay naramid na ti kastay kanyak. Awan mo tiyam mo ka nagbasulak. Kuna na nga ay ayatan nak. Kuna na nga ikasar na kapaman nga gawid. Gaman niya tinaramid na. Simbangpet nga da kadwa na babae. Katumadanin ti kasarda. Nagsakit tinaramid na. Ang sana rumbang agsangitak. Tawan mo ti rumbang ikamat ko kankwana. Tikit di pagyamanak. Nasinawak lata. Nga ore upat atawan anagayan ayat kami. Agtugawak mampay diti bakante atugaw diti sirok ti pine tree. Ado akanayon ti tao dito'y Agsapa man wano rabi. Saan na mauawan ti tao dito'y. Oh, aginahad ka magnanak ko. Di kagtaran. Nag-cute mo't tan na ita nga ubing. Oh, ito ka lang anak ko. Madlaw nga agsursuro pa'y laamag na. Iso apasaray may patugaw. Naglukmag. Siguro, nasurok lamay sa titawan na. Ayan nga tati inana. Apay atimot laaman na ti kadwana. Oo, naman yung anak ko. Dito. Dito talay. Sana tila papanama ha. Ani, agturungan dito ti ubing. Oh, makita. Naidugmam ka na anak ko. Ala. Umay ka, Nuan. Sunan, Nuan. Gusto na anak ko. Gusto. Ani, kumarayo ti ubing kanyak. Kasla kaya't natagpaubba kanyak. Ay, saan anak ko? Saan ani mami dayta? Sa bali. Ala, mapantanwan. Ala, kasta una asangit ti ubing ako mitkita kanyak. Kaasimat. Mister, mabitlaang. Ha? Kumarayo ti anak mo kanyak. Kaasimat. Ubag pailaan. Ha? Ne, nakababain mo, miss. Alakit din. Kaasi ti anak mo. Ala, umaykan, baby. Alan, mister, kaya't na ti umaykan niya. Sige. Mapan ka nga ro din anak ko. Makitam. Si Mardengan ngagsangsangit. Ipagarup na siguro asyak ti inana. Loko ka anak ko Apay, mamim day taaya. Sa bali. Ala, umaykan. Ala, di na kamot kan kayat, mister. Imarakop mat kanya kon. Reka anak, kababain ka ni madam. Umaykan wen, agawid tan. Alan. Mister, di mo pilitan o di na kayat. Tane, kaasimat. Nakababain kan miss. Pasensyaam la ko man ti anak ko. Awan anyaman na. Ala, itulod kayo ni Jibalayo, sir. Taga-ano kayo kadi? Taga dito'y kami mutlaan. Ha? O sige, itulod kayo tapno saan nga agsangit ti anak mo. Saanan, miss? Nakababainan. Agsardang tumot lang agsangit day tayo itong madamdama. Basta itulod kayon. Masyanak namin talaga diti anak mo. Ay, pagluganan nyo kadi nga agawid. Adalugan mi. Impark ko iti day abanda. O sige, hintay nga roden. Makiawid akpay laang ka na kayo Tane, kaslamot kimputin at kati anak mo kanyak. Dinan kaya ti umibat.
nakaturugan ni Rika nga anak mo, sir. Mabalin ko siguro ta agawid. Agyaman ako unay kin ka, aloha. Ulitag ti agkid daw iti pasensya kin ka. Ayos laang, sir. Mas daawak laang. Abi akasla na atap ti anak mo kan ka. Kasangsangpet ko ngamin manipod abroad. Sikog payladay di asawak ti anak ko, idi pinanawak ida. Ha? Daydi? Kunam? Kayat mo asawan? Balo ak, aloha. Natay ti asawak ang nagpasngay. Ha? Kastagayam. Iso ka di ani nanang mula ang tinadanon ko diti palayo, sir? Wen. Mabalin ka di. Pulan ko malatan. Di nakawagan iti sir, please. Umay ka. Agmerienda tayo pay. Sakan to agawid. Apaman amalpas kang agmerienda. Itulod ka iti pagababangam. Ni, malaman gaya man. Panag-aawid manan. Isimpa ko nagiti. Ni Polan. Hello, Polan? Aloha. Dismissal mon. Saan ka di? Wen, apay ka di? Ada kami kaniri kang anak ko dito ruwarte opisina yo. Urahin da ka. Ta itulod da ka iti pagababangam. Ha? Ala. Di ka nagkadkad, please. Namiss na ka ti anak ko. Ha? Sige, mabit lang nga Ruda. Rumwara kong dito office. Ay, kababaeng. Balasang ka. Ngam madamit putot ti mga sawakin ka. Wen nga rod kababaen. Amang ano ibagadang agbibisin ka iti lalaki. Jay mo't apadam a single ti pilyam, aloha. Nakapimpintas ka. Ay ayatag ni Polan, nanang, tatang. Kat napatagmot ng tiputot na kanya. Minamaag day ta. Di ka di aggaganat ang makinubyaw. Taubing ka pa'y may aloha. Urayam tayo umno aparakin ka. Apay, kayat mo ti mais istorya dito'y lugar tayaw. Amumutin na kiti tattaw dito'y lugar tayaw. Basit lang makita da. Kit umanay na pagpiyastaan da, pag-iistoryaan. Makisina ka iti bagbagam anobyom. Di ka agganat a makinubyo. Taamok nga adapay sa bali amas nasaysaya at ngam dayjay alalaki. Agnaid kan dito'y balay mi, aloha. Anya? Saan tapay mata nagkasar? Pag naadanak dito yan? Pumanawak mo't laeng, aloha. Agsubliak iya abroad. Tapno may saganaan ta na imbag ti masakbayan ta. Polan. Oh, di kagliday. Agsubliak mo't laeng. Iti panagsublik. Agkasartan ton. Dakkel to mo't tiniri ka. Isunton ti flower girl, ito nagkasarta. Polan. Kiti kayat ko, dito yan balay ti pagnaadam, aloha. Tapno adakad kadwa dananang kanti anak ko. Sige, nukas na ti kayat mo. Di kagdanag. Ibilang ko kaspudpud no nga anak ko ti anak mo. Ay, nagmayatin adang ganday ta nga imbagam, aloha. Agyaman kit makunak asya kung ti kagasatan a lalaki dito'y rabaw ti daga. Gapotakaskin ka tinangayat kanyak. Ay-ayatin ka, aloha. Urayam ti panagsublik. Taagkalay satan ton. Kasla ka ano laday di pa nagsubli ni Polan ni abroad. Ita, umadan imanan ti pa nagawid na. San ka di, aloha? Wan nga ron, nanang. Kanayon na nga ibaga kanya kiti cellphone. Nga agkasar kayo kano, apaman na sumangpot. Wan, nanang. Kat pakaragsakak da ita. Ay, agyaman ak. Aloha, balasang ko.
Nakitak no kasano ti kinaanos mo iti apokok. Kas lapudpud no nga anak ti pangibilbilagam kenkwana. Napatagan kanyak ni Rika nanang. Kasladyak kayatan ti maisina kenkwana. Ay, mas kayat nakapayan ngam siya kalola na. Mami pa yan ti awag nakan ka. Wan nga ron nanang. Kat pakaragsakak launay adang ganday taken kwa na. Nanang, kadwak ni Polan. Aday di salas. Umay ka numakisarita kada kayo tagkasar kamin. Hay, numabalen, jak kumakayat asangwan. Uray ni tatang mo, di na kayat asangwan. Tadimi kayat amanugangan dayjay alalaki. Nanang, please, maawatan dak ko ma. Ay ayatak ni Polan. Kaya't kumutin nga agsimpa kami. Ala, makaammo ka nga rod. Desisyon mo dayta. Daddy, kaya't ko ti agbalin a nurse. Sige, lalay nga mga rod eskwela, wan? Wen, Daddy, promise. Kat no may saakton a doktor, agina na kayon tumuten. Mala, tinapatag, makalpas ka, anak ko. Itad mo man ka ni mamim ti cellphone, anak ko. Wen, Daddy, Mami, kaya't na kayo kano ang makasarita ni Daddy. O, adto'y ti cellphone. Agyaman anak. Hello, Polan, lakay, kumusta kan? Kaano ti awid mo? Diyak pa'y lamay baga, bakit? Palpasek pa ti panagadal ni Rika. Sapay, kinaners ti kayat na pagbalinan. Iso nga rod mo ti kayat na. Kapilitan nga rod na diyak pa'y lagawid Tani, nagastos ti kayat ti anak ta kurso. Ala Ay, naimbaglakit din, tanda ni Rika nga anak ta. Uwin nga rod. Pasensya kan bakit kasano ka na makabukal tayo ti anak. Kat saan tamod ngamin agdindin na. Ala, sana bale. Adamot ni Rika nga anak ta, Polan. Tinapatag, agan anad ka dita, wan? Uwan bakit? Uray da kayo. Sige nga rodan. Tagtrabaho ako. Bye. Bye, lakay. Kablaawan da ka, anak ko. Nakalpas ka mutlangan, iti panagadal mo. Agyaman nak, Daddy. Ipatpatag kayo ka ni Mami. Kastamutin ka da, Lola. Ay na, ipatpatag da kamat anak ko. Mami, thank you Oray saan asikati mismo ang nagtaudak. Imbilang nakakaspudpud nung anak mo. Nagtanok ka nga ina. Mami, I love you. Ay na, sika talaga. Pagsangitan nakmanan ako, nak. Balasang kan, di adal ka pa yan. Sigurado, may sinakan ka na kami. Tayjay mat-abroad ti kaya't mapagtrabahuan. Please, Mami, di naklapdan iti kayat kong aramidan. Kaya't kayo nga ipaayan iti nabintas apa nagbiag ka ni Daddy. Isaabayan nyo nga umadayuak, Mami. Tasapulak tigasat ko iti sabali apagilian. Anak ko. Maturog tan, aloha. Rabiin. Maikawak iti kawanan ti anak na iti puderta. Polan. Anda ni ti adayo a lugar. Mairuam kan tumot laeng, bakit? Anya nga rod. Talaga akasta Tinapatag. Tatamot tiyag din na itan. Saan tan nga agsina? Tati kayat di anak ta.
Saan ta kanon nga trabaho? Ag-relax talaangan. Talaga balasan nga dyan, anak ta. Kasla kaano lang idiubing ako markarayo kanyak. Ita, nananayon na balasang. Makapalagip tinapalabas. Uwan nga ron, bakit? Jak ni namnama, ang makasapulak iti managayat nga asawa. Kun ina ti anak ko. Ulitak ti agyaman kin ka. Aloha. Sikatin ang kumpleto iti kinatao mi iti anak ko. Agpadatalaan. Si kamot tinang isubli iti sigo da kinaragsak ko. Da kayo iti anak mo. Nga anak ko matan. Ipatpatag kayo na iti anak ta, Polan. Ipatpatag da kamat. Bakit? No adda mapukaw kan ka, addan tulat ta sukat na. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Insurat ni Jenna Almoite, agiyaman kami.